Kedamtang an ke neli ASDC alongsi dolo. Ta ASDC along dobom pen thekpon longlo, ASDC along klembom pen Autonomous State ke longvek un-elo. Lasi ladak BJP a-party pen thek un longbomlo. Non kedambom ahut tame private bill ta BJP a-party pensi parliament along move ponlo. Lasi neli ta Hemprek si ning hang. Hemprek si ning hang pulote Hemprek komatsi kevan thekpo. Lasi under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, BJP a-party aphan neli ning kachethe do. Laso a-party pensi Hemprek kevanvek unji. Lasi Hemprek komat ma kevan thek, laso party aphan ke ning dok nangkokpo. Lasi neli ta ASDC a-party pen che-osi BJP a-party kejoin dun nangkok ke lahelo. Lapen isi abang ke development alam le punon. Kedamtang an aningkan Karbi Anglong along tovar lapen ason ason a-development neli theklongle. Lapen development pulote lake mother of all development pulote tovar helo. Tovar le lelo pulote development ke lepo, industry factory ta lepo, business ta develop po, trade and commerce dopo. Lasi non BJP asorkar kevang pen road and communication laso abang a-development prapik. Lasi laso ajoine pensi belek belek a-development tame pini BJP asorkar atum kevan prapik. Lasi Karbi atum ta ansose paphrang dun nanglang lapen a-development dun long nanglang pulote BJP a-party aphan pahai bom nangji, pangtang bom nangji pu lahai kadokave Hemprek amen pen, development amen pen, lahai mathasi neli ta ASDC a-party che-osi pini BJP a-party along chepa-ok dunlo under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong, lahai atum aphan ning kachethe pensi neli ta BJP a-party along pini ladak BJP a-party along keklem kapangtang unji aphan neli kacherap dun ke lahelo. Along ta penang an do ove kimi atum abang nelitum Doctor Tuliram Ronghang athengno Diphu si join damlong kedamtang laso chiklo tarik 6 arni si nelitum join damlo. Lapen Doctor Tuliram Ronghang tame nelitum aphan nangdeng pamelo. Lapen BJP along ke aban akimi ave. Lasi alangli a-leadership neliphan ta ning nangpatheklong. Lasi neli along penang an ove kimi laso nangkejoin dun dolo. Lapen alanglitum tame keklem kapangtang pon alangtum aning arong phro si neli along tame BJP aphan aning kachethe pensi neli along penang an ASDC along keklem barim atum neli along nangdunlo. Nangli aphrang ASDC along. Tame kedamtang an ASDC a-party ta chebhag bom chebhag bom pen amatsi penang an a-leader katheilo. Laso ning kethe kave pen amatsi kedamtang aningkan nelitum ASDC main a-party pu under the mane Jotson Bey a-leadership pen ASDC si neli ta dodun bomlo, setame aphi ke Jotson Bey atum kapangtang pon thekthe, keklem pon thekthe lahai mathasi nelitum puthot ASDC a-socialist pu laso seng thusi neli halaso Sarsing Engleng ke aso ke a-president lo, neli abang ke a-general secretary asonsi thekpon longlo. Setame keklem pon bom ahut setame ko-an ma ASDC socialist pen tame keklem pon unji. La neli thekdam longle lapen Hemprek palong unji pu neli theklongle si halaso angbong ta neli general secretary arpu che-osi puthot BJP along neli kachepa-ok dun-ik lapen helo.